Hello bye absang jotra lamso gwani Kokborok ST YouTube channel o chung tabo khenai sini B.A3rd semester Kokborok major paper 5 ni orni chung tabo tumani question nai nginara video no paitha jarnai di te video no paitha jarnai mani o chaja kheba video no like channel subscribe khlai dibodi ke phane chung ta pori nai Kokborok bai sabo poila koklob sui tai bo bisibo bo bijabo karijak ni saudo orni firung mungkha Dolor Ahmed 1897 to 98 bisibo Kokborok ong Tripura B.A3rd bijabo tabo kesini 2 number ni question tongo Kokborok poila simung achai dinai sabo Dolor Ahmed tabo ke 3 number tongo bo jorani simi kotal kok modern Kokborok koklob sijak be 70 doshok jorani simi tabo ke tongo Kokborok ni poila modern koklob bijab ni mung tai sabosui higarin firmo tongo bolong ni khorang a bijab no sine ongkha nonno kumate porma 5 number tongo Tripura ni poila magazine bobo te kom thingnai sabo firmo tongo Barsiki 1876 bisibo Rata Ram Ghosh bosio tege tabo ke 6 number tongo Kokborok ni poila Kokrubai bolai ni mung tamo te sabo komthing firmo tongo kotal kothoma 1954 komthingnai ongkha sadu sudonwa de porma tage 7 number tongo o Joni Jong phaibidi chini chong tai panthar hinggai muchangoi pungkha chejema khorang o rojamung sini sabo Guru Mohan Dev Burma 8 number tongo Kokborok ni poila modern koklob bo Kokrubai bulaio nongkhor firmo tongo jora Kokrubai bulaio tabo ke 9 number tongo Jadov Bumik bubagra bid bikrom no khulumna bagoi por jamung suitai bo bisibo hingi firmo tongo bid bikrom no hinggai Udaipur mayung bai thangna khnawi tabrike nung bade chungpurui nung sechini Tripur mutai o resamung no suyo abisi ongkha 1943 tabo ke tongo nari 10 number tongo Bokok wanjui sanai poila Kokborok resamung suyoi resabnai firmo tongo Jadov Bumik 11 number tongo Kokborok jotoni kubang resamung suyoi resabnai sabo Sadhu Khushi Krishna 350 ni saibo kubang 12 number tongo Kuchamkok Bharatiya Kokrubaio koklob bijab ni mung tamo tai sinai sabo aboni ongkha Megdur tai sinai ongkha Kalidas 13 number tongo Kokborok Kokrubai ni laibumano bo jorani simi bo jora wo siring ungmani nukjak 1960 to 1969 bisi ujara 1960 ni thimi 1969 bisi jara aboni kachara tabo ke nadi 14 number tongo bo bisini simi tai bo hinggai tai bo chobani jora wo Kokrubai ni kotal hinggai kothoma romjak thini sawo answer tongo 1970 bisini simi East Pakistan choba jorani simi Kokborok Kokrubai ni kotal kothoma hunui romjago tabo ke 15 number tongo Kokrubai tamo Kokrubai ongkha dukhu tongthok hamjakma naithokma tei langma bai hayung no rugui borok mungnui sonni kha bisingni wansukma tei muchungma rokno longkai loboi kholoi tabare ke ongkha loboi kholoi khuk khna thoke sama rokno ongkha Kokrubai tabo ke 16 number tongo Kokrubai dalbusutong Kokrubai ongkha dal nei tongo abo ongkha khukni Kokrubai bai tei
swijak kogrobbai hingke tabuk songo khukni kogrobbai tamo kusung kusung jorani simi khukbai khugo sajagoi phaimani abono khukni kogrobbai jaduni kereng kothoma koktang akorok tabukhe last number tongo khukni kogrobbai kaiba bedek ni mung sidi phirmo tongo jaduni kereng kothoma jaduni kereng kothoma kom thai tereke phunuk mung hingke koktang aborok hingke norok no video paithak asung no jotono hambai like video paithak rok naimani bagui next norok bai tibo tui phinai.